Enshumi nkye ehweire TV West ekakworeka amakuru g'abashuma abaatahiriire abakozi ba Wave bakabiibaho 37,000,000 kandi aba bakakwatwa barikutaaha omu disiturikiti ya Ntungamo. Eriizooba aba baareetwa omu kooti omu disiturikiti ya Isingiro kandi baashomerwa emishango y'obushuma hamwe n'okukozesa emibazi y'akabi ei baashukire abu baibireho omu maisho. Beitu aba orikukurira abaramuzi omu disiturikiti ya Isingiro Patrick Bamuhiga tiyabaikiriza kwehozaho ahabw'okuba emishango yaabo n'ey'amaani kandi batsindikwa omu nkomo. Bo ab'ekitongore kya Wave baagira ngu eki barikwenda n'okutunga oburingaaniza hamwe na sente zaabo kugarurwaho. The most important thing that we need is just to recover our money. Yes. Yeah. I don't really know how the things work, but we are just hoping for the best. Omu gandi makuru abantu bashatu ahari mukaaga abaagingiriire ebihandiiko kutunga emirimo omu disiturikiti ya Kanungu, kooti y'eidaara ry'okubanza omu disiturikiti egi yaabasindika kaburamuriro kandi bataahi baabo baarekurwa ahanyima y'okwemererwa. Abaasindikwa omu nkomo ni Fred Ssenkayi ow'emyaka 32 omushomesa ahari Nyakatare Technical Institute kandi ogu naaruga Wakiso hamwe na Grace Zawida ow'emyaka 44 kuruga Kayunga. Ondiijo ni Felix Okori ow'emyaka 39 ogu n'enzaarwa ya Lira. Court notes that the shift appears substantial, the offences are bailable by this court, and the prosecution's emphasis on stringent terms in this bail application is considered. Your Worship, I wish to state that the offence with which the accused person is charged is bailable. By its honorable court. Beitu omuhorereza wa gavumenti Peter Muhindo yaashaba ngu batarekurwa ahabw'okuba tibatuura ba Kanungu kandi nibabaasa kuremesa okucondooza baaheza kurekurwa. The submission of counsel body for the applicant accused, and so is that of the prosecution in this case. Court has equally scrutinized the documents presented by the two sureties for the applicant. Gashakwa Ruth Nuwamanya na Job Namanya.